Hello. Welcome to Hermosa channel and subscribe button. Yes. Right now. Santa Monica Santa Monica. Pier Here. Yeah. in California. Teleport. California. I want to go there. I want to go there. Di na to. Si Lane, tawagin. Jesus, to oras si Lindy, oh. Ha? Turaw! Ano ba na? Ano sila? Asa Lindy? Lindy, oh. Ada na. Turaw! Lindy ka karon. Oh. Oh lagi. Lindy na lang. Tawagan. Oh. Dili matawagan Lindy. Tawagan. I want food. Ah, Pier, oh. I want food. Sakay ka sa Ferris Asan ako? Ako. Ah! Understand? Nalalagi sila, turaw. Kamay sa sunod. Oh, Pierre. Yan na. Okay, picture na niya. Oh, Dani, picture me. Dani, dapit lang. Musa. Hi. Asa mo pa yung kato mo pa rin? Hi, Santa Monica. Aman ka. Balloon. My balloon. Tara. I'm trying to take a look. Dali, picture mo dali. Hi. Santa Monica Pier, California. Picture ka diyan. Nga, sa tapa. Nalagi. Diyan na si Liso diyan. Siya, ikasulong na siya. Ako daw kaayo. Lagi. Na, mura magini siya Arlan ng tubig katugnaw aha. Inani ka tugnaw. Na, inani ng summer. Wah, isang Oh. summer? Oh, inani gito. Na. Di ba yan may pagkakaligo? Ha? Katugnaw kayo. May tugnaw ka kayo. Oh. Basta dito. Beach pareha sa ato. Oh, pare-pare as. Ano sa Spain ka Ireland? Diba? Siguro beach. Beach burger. Oh. Basin. Pati picture. Dapat picture mo dala oh. Dani, dali, dali. Dani, oh. Dani. Ha? I want food. O, lagi. Pagsayad, ya. Kato. Kung kuan si Dani summer, pasdalan kadagkan sa tao. Ko, ayun summer. Gani, tugnaw kay karon. Nanay. Oh. Look, I want
Dali kayo magpalit ah. I'm stronger than him. I saw the opportunity in the shot. Salud. Cash, dapat kay cash. Tay, palit sa dana sa kay cash lagi yo. Nana ba sa winner? Nana 3 for 10. Ano raw? Naapa ko, maragula ko Santa Monica. May pa. Tanawa lagi. Gini, gini. No, nana na ya dubar. Gila man. Iyo nagdagan. 3 for 10. Ah, lifeguard. Sige. Ano ka na? Baliw. Sana. Lah, ulang ko. Yapin ko. Sala ako. Isa isa. Hindi ko aram na. Kani? Sada ganito din. No, muy ako ko. Oh, thank you for visiting. Thank you for visiting. Tempa, tanaw mo, tanaw. Oh. Ato mo na to lang. Banana make it nice. Ya, ato dito. Ato, Danny Marbs. Awa ba kayo masalit, Dan? Oh, Danny Marbs. Oh. Pindutan na ng kuan. Palang star.